Buset, kipasan aja. Orang dari tadi hujan segala kipasan. Ngeletep, Pi, kalau habis hujan biasa begitu. Pi, apa sih, Pi? Pada kemana sih, Pi? Iya, ini tumbenan amat pada sepi banget. Abdu, tumben nih biasanya udah pada begadang aja tahunannya. Ini kita kagak ada apa-apaan, Pi. Kopi dong, lambung, gua udah lambung. Lu beli apaan kek? Kue, Pi, gorengan kek apa, Pi? Laper gua. Itu dia, Tuan. Paham kan lu? Apa yang mau dibeli? Iya, gua lupa lu pengangguran. Kalau nggak ada. Gua lupa lu pengangguran ya. Waalaikumsalam. Ini dia ribet sendiri. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Lu buru-buru amat romanya itu pakai baju hansip. Pakai selebit nih, pakai celana. Ngapain ini? Agak. Wah, kebetulan nih saya bawa temen. Dari mana? Dari Timur Tengah. Sini, sini duduk dulu. Ngomong sini lu, Kri. Sini, Kri. Katanya sih dia. Wah, Allah. Wan. Waalaikumsalam. Khair. Duduk, Wan. Jadi, dari mana ente? Dari Timur Tengah ini. Mau nawarin makanan ini. Lalu lak-lakan lu ngapa kesumbat kali ya? Mau nawarin makanan dari Yaman, asli Yaman. Yaman tuh tahu lu. Yaman tuh. Masih mandi tuh. Matam Latabul. Oh, namanya itu. Dia harus mandi dulu, Bang. Mandi dulu. Yang makan harus mandi dulu. Iya, kudu mandi. Kagak, emang ini namanya nasi mandi. Emang lu kagak tahu? Ini nasi mandi. Jenisnya lu gimana lu yang dari sono lu yang kagak tahu? Ya, cobain aja dah. Gua meragu ini. Cobain dulu, ini asli dari Yaman. Bener dari Yaman? Bener. Aneh ngambil di Yaman kemarin. Ini mah bikinan sini kali, cuman yang bikin orang Yaman gitu kali ya? Kayaknya gitu. Ya, gimana sih? Iya. Tapi ini bener Ki, yakin warga baru? Iya, dia bilang katanya mau silaturahim sini. Mau ketemu gua? Iya, mau ketemu itu. Pengen laporan kali ya? Nggak tahu ya, sekali kali sih mau bawain makanan, katanya gitu rencananya. Kalau emang bener tujuannya baik, ya kita terima, ya kan? Kalau emang nasinya juga pun enak, kalau bisa setiap hari. Wah, emang apa? Minta itu namanya. Lah, itu bohong kali ya, orang condet kali ya. Oke, ngaku-ngaku orang Timur Tengah. Nah, ini jangan lupa nih kalau mau makan ini ada bumbunya. Ini satu nampan nih nasinya. Iya, satu nampan. Gini aja dah, kita buka sama-sama aja dah, kita lihat bentuknya bagaimana. Boleh. Ente sini dulu duduknya. Yuk. Kenapa? Gimana? Jadi gelap, lampunya udah disorot kemari gitu jadi gelap ntar. Tuh. Buka ya. Ini maaf ya tuh. Nah, ini aurat. Tapi bewoknya sih cocok udah. Apaan? Aurat. Oh, aurat ya bener. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya buka ya wrappingannya ya. Buka aja. Gurih banget itu romana sambelnya. Bismillahirrahmanirrahim. Pedes. Pedes bakot ini. Wow. Bener. Asli ini ya. Asli. Asli ini. Ini ngapa nasinya panjang-panjang? Emang dari sononya kita kagak tahu, Wan. Oh, nasi mandi begini panjang-panjang. Iya, panjang-panjang dia. Iya. Bener, kelihatan kameramen. Oh, ada ayamnya tuh. Wah, ini ayam aduan ini tuh. Taunya dari mana ayam aduan? Botot pahanya. Pegang lu, pegang. Sampai pegang. Pahanya gede ya kalau ayam aduan ya? Iya. Masa tamu suruh megangin ini? Ya Allah. Pegang. Nah, kita cobain aja. Ini ada apa aja nih? Ada ayamnya. Itu terus ada ini apa nih ya? Ini apa nih? Paprika. Paprika. Iya. Bukan labu, bukan. Agak ada semuanya menabu. Ini apa nih? Itu timun. Tomat. Tomat. Timun udah jadi. Dan ini daun bombay. Telinga. Ya, telinga. Itu daun apa namanya? Mana ada telinga? Daun bombay. Bawang. Wah, ini ayamnya satu ekor loh. Dipecah dua ya. Tuh. Wah, dagingnya. Langsung aja kita cobain ya. Saya nyobain dulu ya. Iya, saya kan apa-apa. Ketua di sini. Iya, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Doa dulu. Minum dulu ya. Allah. Tidur, Wan. Wan, tidur. Kok jadi Wan tidur, guys? Kok tidur ini dia? Ini dia buru santep. Wah, udah paling mantep banget ini. Kayaknya nih pengen ini Bu Neneng, kayaknya pengen nih. Langsung aja kita cobain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayamnya dulu. Apa nasinya dulu? Nasinya dulu dah. Soalnya khasnya khas nasinya. Oke, bener nih nasinya. Pakai Ini rempah-rempahnya nih tuh. Wah, emang khas ya kayaknya ya. Kasih aman emang. Bismillahirrahmanirrahim. Udah, gua pulang aja ya. Gua pulang. Udah, itu doang. Iya, emang apa? Jauh-jauh dari aman ini masih sesuap doang. Maksudnya ente mau minta juga? Ya iya. Borok ikutan ntar. Masa gitu, kawan tuh tawarin kawan temen nih. Ntar dulu saya cobain dulu, takutnya apa-apa. Ntar kalau rasanya bagaimana-bagaimana, biar saya ceritain dulu ya. Saya namanya aja ntar kalau selesai. Ya lihat ayamnya tuh, enak banget. Kenapa jadi bang? Lembut. Emang cuma pakai hati dia mah, noni. Salawat dia mah, masakannya pakai salawat dia. Pakai lembut. Wah. Salawatnya apaan Wan yang dibaca? Hah? Salawat apaan? Lah apaan aja kita mah. Iya. Ngobrol aja nggak apa-apa. Masih kita ngobrol dong sama dia bertiga. Ya Allah. Ini amat, jauh-jauh dari Yaman. Kemarin cuma jadi ngobrol doang. Ini Hansip udah makan? Belum. Ya Allah, itu kasih Hansip ini belum makan dia, nungguin saya di bandara tadi. Beliin bakso ya dia, Mak. Bakso? Wah Allah. Amat, Hansip jadi Hansip jadi amat ya. Emang kayak begitu Hansip kerjaannya. Kurang nih kalau ada bumbu-bumbu sambelnya atau apa. Enak. Ini sambelnya lupa. Ya Allah, aneh lupa ini. Nanti gimana sih? Dong. Sambelnya sambel apa nih itu? Pedes ini. Pedes bakot. Saya cobain ya. Cobain dah. Ini ada dua tuh. Acar yang merah. Wan. Biasanya ada acar ya, Wan. Iya, masa ini nggak ada acarnya? Ada nggak acarnya? Acara ada. Tuang, bagi sini cobain. Semuanya nih. Dikit aja sini. Dikit. Hop, dah. Kayaknya saya sudah sendiri nih. Ini ada jus alpukat. Jus alpukat, jangan lupa. Sambal hijau. Oh, sambal hijau. Oh, ini jus alpukat kali. Wan, ente pulang sama siapa? Satpamnya pulang dong. Ya Allah, kemana satpam? Ya Allah, aneh lupa ini. Satpam. Ente kan warga baru. Gimana? Ya maksudnya ente sini dulu, biar paham dulu. Oh, nah, ini mau nyobain dulu. Jepang nikmato, lezato, yahuto. Oh, pakai ain aja. Pakai tok juga. Pakai toknya juga ya. Pokoknya ini saya anu ini apa namanya overall saya suka. Bagus ini. Enak nasinya. Besok gue mau pesen ini banyak buat anak-anak begadang. Ya. Alhamdulillah. Oke. Jadi nanti ditunggu dari mana? Oke. Siap. Nih ada yang kambing juga gak? Kambing ada, kambing. Ada, mantap dah. Pokoknya ntar aneh pesen yang ayam 10, yang kambing 10. 10. Berhubung dia warga baru. Iya. Sampean yang bayarin dulu. Wah Allah, jauh-jauh ini duit ongkos udah habis dari aman ini. Pakai mau dibayar juga ya. Nggak apa-apa, pokoknya aneh salut ini sama ente. Warga baru, silaturahmi, ada yang dibawa. Pokoknya langsung aja deh. Belinya nanti di Matam dan Tabur. Aneh pesen 20, 10 kambing, 10 ayam. Wah. Dah, gitu aja. Ya. Oke. Makasih ya. Yuk, sama-sama. Ini kalau langsung pamit aja, makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apanya nih? Makan ya.